Okay, good day everyone. So we'll be talking about conditional execution. Okay, now so far we have been creating programs that are straightforward. Okay, so when we're going to interpret or when the interpreter reads your code, okay, it goes line by line, left to right, top to bottom. Okay, na, diretso diretso lang. But the problem with that is, okay, we could not We could not really have a form of control structure. Okay, when do we use control structure? One way, one scenario in which you want to create uh, such structure is when you want to make a program that decides or that could decide, depending on sa what sa enter sa user. Okay, na siya himo on mga actions. Okay, based on a certain a certain Condition, okay? It might be user input or it might be a result of a computation. So, kana na, na basihan. Then, based on that, okay, it will execute a different program whenever naema condition. Okay, so let's say uh, an example. Okay, you want to restrict a user that the values for your variables, okay, should be integer. Okay, so how would you prevent that? di man nimo let's say the user would really want to enter okay enter a non integer value okay so if you're going to accept that as it is it will cause a compile error or a, a runtime error okay so you want to mitigate that by okay enforcing this conditional execution nga if ma if ma detect sa program nga iyang gi-enter is not an integer value then as part of the program itself It tells the user that, okay, you have entered a non integer value. Okay, nga na. So, napoy-uban nga, let's say, you want to limit the range of values that a user could enter. Let's say, ang imuhang, you want a user to enter a value between 1 to 10. Okay? So, pwede na siya sa conditional execution na kung mag-enter siya o 11, so... mag-ingon okay, you have entered a value not within the range, so you would not continue with the program, okay so naman po yung mga program na diba they need to have the correct set of inputs, okay so a program is useless okay, or process is useless or the output, okay, would be irrelevant if in the first place the input would not be processed correctly okay, so that is uh, why conditional execution is important, okay so let us first Okay. So, uh, okay, this is a flowchart of this program. Okay, so dari na lang tayo magsugod. Okay. Now, in this line, okay, the first line of code, x is equal to 5. Okay, so, i-assign a value nga 5 to x. Now, here, we have used, okay, in this statement, okay, natin word nga if, so, this are reserved word. This is a reserved word. If x Okay. Is less than 10. Okay. Kabalo naman siguro mo aning less than or greater than. You have used this, I think, in your discrete math. Okay. Or in your uh, logic, subject. Uh, or anything that has a decision making mga problems. Okay. So, a comparison operator is used by the name suggests compare. Okay. In this case, two values. So, what happens here? The value of x, we have determined that here. Okay? If you are trying to compare a variable to another value, okay, nga wala ninyo nag-initialize or wala value value nga naka-assign, it will cause an error. Okay? So, we'll see later. So, if x is less than 10, okay, now if this is true, okay, true or false, naman gina, ang kanang-ato ang output sa comparison operator. Okay? So if this is true, okay, is five less than ten? If this is true, it will execute whatever the contents within this if statement here. the when do we uh, when do we know unsay content ana, okay? So later on we'll talk about the uh, importance of tabbing, okay? mag tab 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 mo okay? It's very important in Python. okay If you've noticed, di ba? Uh, when we when we we were using Java, okay, we are using uh, curly braces for our blocks. Now, of course, here in Python, as you can see, wala na siya. Okay, how do you incorporate blocks? Kaya importante may hapon ng blocking sa ato ang uh, sa tong Python yung program. It make use of tabs. Okay, so if x is uh going back, okay, if this is true, then iyan ning iprint. Okay, Now, if dili ni tinood, let's say ang value of x gi-assign nato is 15, then what will happen is it will disregard, okay, this statement. Dili niya ni-execute, okay? So, let's proceed to the next line, okay? So, kanaya, if x is uh, uh, less than 10, print smaller, okay? The word smaller. Now, next is, if x is greater than 20, then print bigger now if this is true if x is greater than 20, so in this case it's not okay it will not print this okay then here we have our last statement print finish okay, I think this should be finish but anyway uh that's that so ang output nato ana really is ingani okay it will print smaller okay than the word finish ngano man okay The reason is the raman siya nga part niya condition nga na satisfy okay or na meet niya ni nga na true okay so it will execute a condition that returns a true okay true evaluation here so ito ang ikan ha let's try that in our program okay so let's say x is equal to 5 na. If x okay if x is less than 10 now if that is true okay now j doodle and some of and most of the ide when you set it to python pag enter ninyo ana na if nakita niya nga nag himo mo ani din na semicolon okay pag enter ana matab na siya automatically. If not, then be sure nga, okay, let's say, ingaan lang siya. Pag enter ninyo, diri na butang. Be sure that you press tab. Ayaw ng space. kaya space is not, uh, is treated differently. Okay, tab ang ginadetect sa Python nga to indicate that that is part of this if block. Okay, so ang if block, maunang i-execute, okay, When this condition is true, okay. So if you are going to refer to our slide, so print, okay, smaller, okay, enter. So it is advised that uh, it is. Uh, I suggest that if you are moving out of the block. of our of your if statement in this case here okay you leave another line para dili mo maliwag kay lahi man gani ang okay it's different that if you do it like this if x if x is greater than 20 okay so lahi na pud ni okay what happened here Okay, it's not div it, this is not the same with this, okay? So ang mahitabo ani is this if, okay? This another statement here is included in our block here. Of course, uh, later on we get to see this scenario, but to avoid confusion, okay? So na importante po nga ang tab, okay? The it only it only needs to have one tab as part of its block. Okay, so dili dapat nga duha kay mag-cause nag error. Okay? So I suggest nga butangan ninyo nag space diha para dili mo malibog. Para sa pagtan-aw po ninyo, okay? Makita ninyo nga this is another this is one block, this is another block, if block. Okay? So print. Okay, ato na lang himuong finish, okay? Para dili kay listod ilito. Kana. So we're going to execute this So, asa eh, so, na i-collapse, i-hide, saka na. to see, smaller than finish. Again, wala ni siya na-execute, nga naman, kay this condition was not met. Okay? nagresulta ni siya to false. Okay? And this returns true. Of course, here, wala man tayo gihimo diha nga Uh, conditional statement, it will print as is. Okay? So, again, if the value of 5 is kana. So, let's say we're going to change this to check if magagana nagyun ni ang kaning apart. Okay? So, give me a value that uh, x would satisfy this. Okay? So, let's say we have 23. Now, pag basa nas interpreter. Abot sa dere, i-test. Is x less than 10? No. Since 23 is not less than 10. So, iyan ang i-disregard. Di niya na i-process nga part sa to ang code. Then, print siya, uh, check din siya diha. Okay? Is x greater than 20? Since this is true, then, kaniyahin mo on. After that, it moves outside of our block. Kaya wala naman tayo makita diha. Okay? Then, it gets to execute this next line of code. So, if we're going to execute this, makita natin natin is bigger dayon finish. Okay? So, I hope you understand that. So, that is how the very basic of conditional statement works. Okay? So, other uh, comparison operators. Okay? so uh, boolean expressions ask a question and produce a yes or no result okay or a true or false result which we use to control program flow so boolean expression using comparison operators evaluates to true or false or yes or no okay so comparison operator operators look at the variables but do not change the variables okay so ang dere, it's not changing unless you do it here okay Kaning deref let's sa himo na to ng 15 it changes the value kay the equal sign here is used as an assignment operator. Okay? So ang comparison operator, okay, these are used to compare. It doesn't it's not used to change the value. Iha ikompara. If kani kana okay, base sa himutan diha true or false ba. So less than, okay, kana siya, this symbol Less than or equal to, kaniya ang symbol log equal sign. Uh, Important thing nga magfollow nga order. So una yod ang less than nga symbol, then ang equal sign. Equal to, okay. Take note, this is used to compare, okay. Lahi, that is why we have a different operator for equal to. Duha na sa ka equal sign, okay. Reminder here, equal sign is used for assignment. So greater than or equal, na greater than, then not equal. Okay? So, mauni ang not equal sa Python. So, kani. So, we have a different set of codes here. So, if uh, here, x is equal to 5. So, we are assigning the value of x to 5. So, if x is equal to 5, if this is true, then, himo on, Okay? Then, So note, if x is greater than 4, okay, yaning a print So, so far, we have just been printing. Later on, we'll be creating a program that performs actual uh, additional computation, okay, uh, using these statements. So, if x is greater than or equal to 5, yaning mo-on, okay, if x is less than 6, okay, print less than 6. Uh, you'll notice here nga wala uh gi moves the next line. We'll try that later if this will work. Okay. So if x is less than or equal to five, okay, yeah put ning print. So kani, if x is not equal to six, So let's uh, try this code. So x is equal to five. if x is equal to 5, pwede na i-space, pwede wala, but na nga, wala i-space. Okay? So, print equals 5. Okay? Again, I suggest you leave a space here to move out. Okay? Uh, this will also work, kani if x is greater than 4, but ah uh, namatay mga habits po, natay murag mga bias when we code, as long as it follows eh, the standard, okay, pwede rin na nga na incorporate ninyo. Okay? So, print greater than 4. If x is greater than or equal to 5, ah, uh, print greater oops, Greater than or equals five. And let's uh, let's check if this will work. Yeah. If x is less than six, okay. Print less than six. if x is less than or equal to five oops, print less than or equals five, then finally we have if x is not equal to six okay. Print not equal 6 okay so let's execute okay so na print ni naman kay x is equal to 5 that's correct that's this is true okay so true na siya next the move ang uh, ng basang interpreter there ng line is x greater than 4 four, uh, four, since this is also true okay then yan ang execute dere so na dere x is greater than or equal to 5. Okay? Since that is true, then, yan ang himoon. Okay? If, takta ba? Okay. So, if x is less than 6, ah, you could see, ningana ni siya. So, you could actually do it like this, especially if one line lang ang inyohang himoon. But, rarely do we see this. Okay? But, it's good to know nga pwede ni siya. So, this will also evaluate to true. Now, here is x less than or equal to 5. Okay, nagpakita gihapon siya dari, less than or equals 5. Kay, true mang gihapon. Kay, even though wala ni siya na meet dari, but since it is also equal to 5, then this is true. Then finally, okay, since x is not equal to 6, then this is true. So, gihapon ang nang gimo. So, as you get to see, na-execute tanan na ang ato ang mga condition dari. Ang buhat pasabot ani, all of the conditions here has been met, thus ang block that contains within these conditions, all this block, can print uh, print equals 5, greater than 4, equals 6, na execute executed now what if you're going to change this to let's say 7 okay so now we have another, or we have changed the value of 7 here or value of x here to 7, so this is execute. so here, output okay so let's check unsay nahitabo dere na okay so is 7 equal to 5 so false na siya so wala ni siya dili niya ni execute it moves here okay to check another line of code and since this is another conditional statement so iyan na po ning evaluate so is x greater than 4 since this is true 7 is greater than 4 okay then iyahan ning i print that is why we see this first print out here so next dere okay is x greater than or equal to 5 again this is true 7 is greater than or equal to 5 that is why nagpakita siya dere og print greater than or equals 5 so kana next na po din i check is x less than 6 No, 7 is not less than 6. Since this is false, okay. Oops. Since false na siya, dili niya na execute. Sigeto so si wala siya gibutan niya a print less than 6. Then here is x less than or equal to 5, okay? So this is false, okay? X 7 is not less than 7 is not equal to 5, so false na siya. False. Then here is x not equal to six. This is true since 7 is not equal to 6. That is why we get to have a final print out here nga not equal to 6. Okay? So, Important lang yud is you know how to read this operator. You know when to use. Okay. So next. So we have been using uh, one-way decision so far. But pasabot ani, if if one condition is true, then it only outputs okay, one action for that. Okay. So if a certain condition is true, it only outputs one action. Otherwise, wala himo on. Okay? So X is equal to 5. So it Pre, uh, print. Print. Okay, this is, wala na conditional statement ha. Iha giniprint. i-print. before 5. <coughs> so, iha ning execute ng no statement. If this is true, then, iha na i nga block. Okay? Take note of the indent indention. Okay? Ang buot pasabot ano, since indented sila the same way here, this is all part of this block. So, if this is true, iha ning iprint i tanan. Iha ning execute tanan until wala na siya makita nga naka-indent o parihas. Okay? So, print is 5, print ka na, ana. Then, print afterwards 5. Yan yung imo. This is not part of this block here. Anti timailan na ganyan nyo as ang If it is printed nga daadari sa pinakakilid yun, then it's not part of the previous block. Okay? This is a very common uh, murag tawag ani confusion okay tingala sila ah, ngana, wala man na siya nga nagprint man na siya you might have not indented it properly or you, you uh, kana you might not indented properly or space yung gamit so yung okay you need to take note of that so print before 6 okay so if x is greater than 6 yan ang himoon now since x is not greater than 6, kaning entire nga block the since this block is part of this conditional statement here, this is false, dili niya na execute Okay? Again, kani, dili niya ni part ani, this is a normal statement in your Python. Okay? So, if we're going to write that in our code. So, one way, okay, again, this is one way decision, kay, it will only test, okay, or it will only evaluate if that condition is true. So, if it is true, yan ang himuon. False, wala. Okay, hindi niya execute. Okay, so, x, oops, x is equal to 5. So, print before 5. Okay. If, x is equal to 5 print is 5 print is still 5 print so j doodle is kind enough nga automatic na mag tab but again if your ide is not doing that be sure nga inyuhan nang itab if you intend that to be part Of your code here or a conditional statement here that is part of the block here. So, third five. <coughs> so, can you then? Again, this is a normal afterwards five. This is in normal align. Or this is a normal print statement okay that is not part of this block here so this is one reason why i suggest magbutang mo og line of blank line dere to separate it further so print before 6 oops kani if x is equal to 6 Importante nga naagid ni ato ang colon ha. Kay basig malipat mo, ang ani na lang mo, okay? Na may gina-type diha, let's say uh, print is 6. This will cause an error, okay? It will not detect it as a block as part uh, as part of its syntax dapat na ay colon diha. Not semicolon but colon. Print is let's change this to capital I. is still 6 print third 6 then another print statement outside of any block afterwards 6 okay so what do we expect as an output okay we expect that okay X, uh, x is equal to 5 here so 5 is 5 equal to 5 true then this entire statement's here as part of the if block here okay not uh, identified by this indent okay will be executed okay Then, ihaning i print ihaning i print dan ihaning i check since this is false dili niya ni i print okay then Print in ang afterward 6. So let's check. Okay, so as you get to see, yahan gi print before 5, kani. Okay. Kaning is 5, is still 5, third 5, ma print kay? True Then, afterwards 5, so yahan print, okay? Then before 6, print. Then you'll notice here, afterwards 6, that is actually your Part, the part of the code here, so wala yun ni execute kay this evaluates to false. Five is not equal to six. Okay, so this is a one-way decision. Kay iharangitan now if it is true. If it is true, yan himo on. Okay. So again, the value of indentation increase the indent after an if statement, okay, or for statement, okay. So so na dana. Okay, we'll talk about that later. When we deal with loops, so maintain the indent to indicate the scope of the block. So which lines are affected by if or for? Okay, so kung kanina. if that is part of that block, so dapat parehas silang indent. Reduce the indent back to the level of the if statement to indicate the end of the block. Okay, so katongi pa nga, e backspace na ninyo, then you leave another space. Now blank lines are ignored so they do not affect indentation. So comments on a line by themselves are ignored, okay? As any other comment, dili niya na basahon. So this is just a, a specific to a certain uh, just disregard that if you're not using this IDE. Maka okay. okay? So, so you get to see here kaning print kanisyang statement that is part of this if block here. Kani dili Okay, so ito siya siya araw diha. Okay, ipid-pid siya dere. So, 4, kaning 4, we still haven't discussed that, so don't mind that. So, think about begin and end block. So, kani, this is our entire if na block. Okay, this is our if na condition. Then, the block or the body of our block. So, this is entire block. This is our condition. This is our body. Okay, this is identified by tabs. So nested condition. So importante ang makabalo mo sa inyong ginahimo when you are tabbing. Kay that is actually useful when you want to nest a condition. So, parehas ani. This will actually test if your program or if the value of x is within the range of 1 and 100. Okay? So kana. So let's check. This is called nested since uh, when uh, in programming okay nested refers to uh murag imuhanggi usab within itself okay so it is an if within an if okay so we'll check now 42 if x is greater than 1 okay print more than 1 Notice here, if x is greater than 100, print less than 100. Okay? So if I want to move out of this block, backspace, then backspace, print all done. So, ang mahitabo ani is, okay, it first check, okay, the value of x if it's greater than 1. Now, if this is true, iahaning himuon, okay, kaning nga block, okay. Ang first nga part, ani nga block is, or na body, block body is ang yahang print statement more than 1, okay. Now, it so happens here, since we want to nest another if statement, is nagbutang na punta o if statement here so this is called nesting this is an if within another if statement okay so nested decision is sya. so yeah it test if that is true okay the value of x42 is less than 100 e happening i print okay so print all done so if we're going to execute this my print is more than one then less than 100 okay gi execute gi hapon yan eh kay this is true 42 is less than 100 okay so what if ato ibutang dere is let's say zero. okay so what would what uh, what do you think is the output okay ang output ana is okay all done. Okay? Wala siya gihimo dari Okay? Wala siya gihimo kay nga man since well, x0 is not greater than 1 so this is this this entire block here of this if statement here will not be executed. So dili ani siya moabot ani nga point, dili na siya maabot ani nga point. Diretso na siya sa sunod nga line of statement that is not a conditional statement, a normal as uh, a in this case a print statement sa so, ihara nang print ana. Now indentation is important here kay if inyuha nang gihimo nga ing ani, okay? What does it change? Does it the, the, does it affect the output? Yes, it will affect the output kay mahitabo ani this is no longer part of this block here. Okay, sa so, to ang conditional uh, statement here. It is another if statement outside this block. So ang mahitabo ani is if we're going to execute this, okay? mag print siya less than 100 kay nahitabo ani is iyaning evaluate. Since this is false, diyan himo on. Move sa dari, pag check niya uy, nana statement dari, if condition dari, okay? Then, iyaning evaluate 0 is less than 100, then it will print that. Okay? Okay, so let's talk about, okay, natay one-way decision, okay, natay two-way decision. Okay, and spoiler alert, naputay multiple ways nga decision. Okay, so sometimes we want to do one thing if a logical expression is true and something else if the state expression is false. So, ang buot pasabot ani is, we are also, we also want to perform, okay, we also want to perform, another step, okay, or another action if it returns false, if the evaluation is false. So, pwede na siya. We use two-way decision. So, ang ato ang ato ang target ani is if true, based on that condition, if it's true, then nasa himo on. If false, in this case, it's it's a two-way decision. If false or if no, then napun siya himo on lain. So it is like a fork in the road in which we must choose one or the other path but not both. Okay? So we use another statement here as part of our conditional statement or structure caning else. Okay? So, x is equal to 4. If x is greater than 2, okay? So, if this is true, yan yung i-print. If this is false, iyang i-check if na i else nga statement. If na i else nga statement, then iyang i-execute kung unsay na aning else nga statement. Then, padayon din siya sa pag-basa sa, ya, sa code. Okay, so let's try this. So, x is equal to 4 if x is greater than 2. Okay? If this is true, print bigger. If this is false, ganoon lang. Since this is part of the structure here, okay, hindi lang ito butangag space the same and how it is being treated here so print okay smaller so regardless kung saan yung gusto mo on butangan ninyo ana okay uh, what happens here is this this else statement here is actually part of this if na control structure okay but in this case two way na So, now, it also do something if maka-evaluate siya o false anong condition. Okay? So, what will happen here? It will test, is x is 4 greater than 2? Since it is true, then mag-print siya o bigger. Okay? Since this is true na, okay, delete naman niya ni-check, okay, di ba? It will only, this else statement would only be evaluated if this would be, or it will only be executed if this returns false. Since true naman siya, x is, 4 uh, here is greater than 2. So, ihanang nang execute Okay? So, if we're going to execute this, butang siya bigger. So, let's say magbutang tadari o 1. Okay? So, iyan i-compare. If x is greater than 2, in this case, it's not. 1 is not greater than 2. So, iyahang i-check If na ba siya makita nga else statement nga linya ani, okay? So i-check, okay, na else statement. Okay? So iyahan ning on. So if I'm going to execute this, okay, nag siya og smaller. So, that is your two-way decision using else. So importante nga if you intend that this else statement is part of this if here parehas yun sila. Okay? In this case, marag ninyo ma, di mo mag problema. But if you want to nest that, okay, then iyahan na you need to have the same level of indentation here. Okay? Kana. So, more conditional structure. So, kumawin multi-way. Okay? Sometimes, we want to check multiple true scenarios. Okay? Or multiple, uh, let's say, mura gantag gusto i-test. Based on a certain uh, value, gusto natin na i-test. Okay? Gagantag mura condition na gusto i-implement ana. So, let's say, if x is greater than or less than 2, okay, print small. Else, we are going to use a leaf here okay so elif it's not the same with else, elif is is, is uh, another it's part it's still part of this control structure ng if the but okay it's like another option it's like another choice okay kung multiple choice pa na additional choices nga yang i-test So, if x is not, ang mahitabong ani is, di ba, previously, if this returns false, diritsyo sa sa else, okay, Now, if na makita nga elif, then iha po nang i-evaluate na po. This is a multi-way. Okay? First, pagbasa. If x is not, if this is true, yan ang himoon, then wala na siya himoon sa uban nga part. sa ito if statement. Okay? kahit okay, na true naman. But if this returns false, then tanaw niya if na ay L if nga statement, okay? So if na siya makita, then iha nang evaluate. If this returns true, then kung sa'y sulod anak sa to ang L if ng block, okay? Iha nang execute. Then the rest dilit na. If dilit pagyud, let's say dilit yapon mo satisfy nga x is not greater than ten, is not less than 10, then okay basahan niya if nai elif the same the same scenario but dapat nagi else okay in every uh, this is two-way and multi-way ang else yun ang murag murag ato ang ginaingon nga uh, if all else fails okay mo ni diri siya mo padulong okay if, or if all other options are false then diri siya ng padulong so if this is false this is false then If na tay makit, ang sunod na nakita is ang else na, okay. If all of the choices are false, then iyan ning execute. So then in this case, print all done. so ito, aning e, check or I try. If x is less than two print small if x is less than 10 print medium else print large all done. So how do you read this? How do you read this? Okay, how you do you decipher this code? Okay, if this is true, then yan If it's false, iya hang basahon sunod If nai elif or nai else, in this case elif yan nakita yan evaluate. If this is true, yan ni Then it gets to proceed here. If not, if this evaluates to false, then nita na pucha makita la to laing well, nga L if okay? so automatically kon say sa else himo on. Then kana. So if you're going to make this run, I believe this will return an error. Ganoman. we do not have a value of x. Okay. So if you're going to check here, what are value sa x. Okay? X here, its value is non-existent. So, before we test, okay, a variable to another value, dapat, ke okay, na y value, okay? So, let's say x is equal to 4. Okay? So, we do. How do we, before we execute this, what do you expect is the output? So, x equals 4. Is x, is 4 greater less than 2? Okay? It's, it's false. false na siya So proceed siya Okay? Is x less than 10? It's true. 4 is less than 10. Since this is true, then ihaning execute. Okay? Then kani dayon. This will only be executed kaning else if this returns false. If this returns false, then ihanang execute. Si fato nang a perform So, we now have printed medium, then all done. Okay? So, that is multi-way decision. Nga man kay, daghan siya o options. Okay? Daghan siya condition nga itest sa to ang X dari. Saka na. So, I hope you get seen ito. So, in this case, na example, really. Okay? So, here, x is equals to 0. Okay? So, in this case, since x is less than 2, okay, iya himoon. Okay? So, let's check, ha? Let's check if it's 0. What would be the output? Okay? Small. So, you might be wondering, Sir, ano small? nga dere kay gamay man pud siya dere okay nga zero is less than 10 remember okay this is a leaf so kaning elif leaf this is part any elif leaf statement is actually part of an initial if statement okay so ang ang style ani or ang sitaw gani ang mechanism ani is it will choose whatever condition nga iyahang ma-evaluate to true. So kung iyahan na na siyang ma-encounter nga true, then delete na niya na i-evaluate e, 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 ang uban nga options. Okay? So ano ha? x is equal to 0. Is 0 less than 2? Since this is true, so dari pa lang, true na siya, iyahan na execute then delete niya ni-execute ang uban mo proceed na din siya dere that is why atong makita is ang word nga small then ang done okay kana i hope you get the idea here So what if na I if there's no else? So let's check ha if mugana ne. So x is equal to 5 less than 2. So walai else. If na execute, okay. Medium all done, okay. As you get to see, Ninggana ya pun sya, okay. Nganu man, kay pag test na sya, pag test niya dire Okay. 5 is less than 10 this is false here in this example there is it's true so ninggana siya. siya yung medium yan execute then all done okay you uh normally we use else okay Just to make sure that nagud siya ipadulngan okay kay di ba uh mahitabo mangyod nga tanan nga sa ito ni Uh, may po mang nga tanan nga if ug el if false. Okay? So, ang iyahang padul nga na is if tanan nga options is false, then iyang pangitao ng else. In this case, wala. Let's say we were going to write 11 here. So, if ato na execute, okay, ang pakita na is all done. Wala siya ni gihimo. Unless, okay, if mabutang tag else dere, else, Okay, uh, magbutang talagang print no size uh, available so what will happen here is magpakita na ang ato ang no size available okay? value of 11 here so 11 is not that is false 11 is not less than 10 that is also false so if all of the options aside the else is false then maunie yahang e execute okay so you could actually create a multi-way decision with or without else but i suggest okay it's a good practice to have okay a last resort nga option that is presented by an else statement sa kani which will never print regardless of the value for x so mo, na scenario nga let na ma encounter ninyo okay so asa diri sa duhang or unsay uh, unsang uh, statement diri ang dili gyud ma execute regardless of the value for x so let's try ha unsay sa pasabot ani so ang first statement if x is less than 2 Print below two. Elif X is greater than or equal to two. Print two or more. Else, print something else so let's say we have a value of x is equals to 2 execute so 2 or more what if 1 so below 2 yani gimmo okay what if 3 okay so something else so what if 15 Ano? Two or more to. Akong, ano? Or is it? It's four. Ah, okay. So, what do you notice here? Okay. So, let's say magbutang tag 100. Okay. Ano niya nabantayan? Going to add zero. Okay. You'll notice that this will never be executed nga naman. Okay? Again, the mechanism on how an if statement works. If maka-encounter gani siya o true sa choices dere, then it gets to execute that. Then, dili niya nahimo uban. Let's try. Nga naman, di mag ni ma-execute. Isa value, let's say, butang tadari o kana, nga value. Okay? Di gini siya mahitabo. Kani, na statement here. Meaning, dili yun mo abot sa point nga na ay false ani nga mga condition sa duha okay so let's say zero okay is x is zero less than two okay since this is true iya nang himuon then if we're going to print this okay below two yung iprint so what if magbutang taug two okay ito anang execute 2 or more. Nga man. wala nyo nag-execute kay, since 2 is not less than 2, okay, check nyo dari, if this is true, is x greater than or equal to 2, that is true, so yan himo Okay, so pag abot, let's say 5, okay, atas na ikaw na, ito na execute Okay, it's 2 or more. So let's say, butang ta dari og 5. So is x, is 5 less than 2? So no, Is x greater than or equal to 2 Is 5 greater than or equal to two? So, true So, may tabuan eh If false nih diri nga deri nga Choice Or nga Route niya is true Then, ihaning i-print Dili gina siya may counter Okay So This could be a problem Okay This could be a problem in your code Okay If you are, let's say uh, You might be wondering Ano dili man gina siya mo Trapana Since It is possible that One of your choices here will always uh, will arrive with a true evaluation money and delete my execute part. okay this will never be printed regardless of the value of X. So another another so another block uh, code here. Elif X less than twenty Print Below twenty Elif X less than ten Print Below ten Then else Print something else. Okay? Let's say the value of x is 5. This is false. This is true. Okay? So, if ato ni mo na ato ni execute. So, butang siya og below 20. Since true naman siya dere. So, it will be executed. This will be executed. Then, the rest would be disregarded. Okay? So let's say ang value is 1. So is x less than 2? That's true. And since this is true, the reason niyan na ni print disregard na ning uban. That is why ang output ani is below 2. So let's say magbutang ta diri og 15. 15. So, below 20. Okay, nakita po kay this is false here. So, di niya na-execute. Kita siya dari options. L if 15 is less than 20, then iyahan ng, since this is true, iyahan ng i-print. So, let's say, disregard ring uban. Okay, mga nang yung mechanism. Let's say 25. Okay. So, tayo execute. So, This is. Uh, X is less than 2. 25 is less than 2. So, this is false. Check niya. So, not. Elif. X is less than 20. This is false. So, di nyan na on, Okay. Check na put Is X less than 10? So, it's false. So, since these are all false, then ang ma-execute is kaning else na statement. Okay? Now, what have you noticed? Okay? Ang dili gaka ka execute nga part is kani. Dili na siya mahitabo yun nga regardless of the value of x, okay, mo print ni siya. it's because uh, wala may uh, the, diri magud mo ma if ma encounter na ni eh, nga statement okay since this would return to false let's say butang tag 19 ano oh let's say 9 okay we expect that this will be printed out here di ba below 10 okay 9 is below 10 but since you have created Uh, you have structured your code in this manner, this will never be executed regardless of the value of x here. Let's say 9. Okay? Yan naman. Okay? So, is 9 less than 2? Okay? That is false. So, proceed sa dari. Now, pag abot dari, 9 is less than 20, that is true. Then, dari pa lang, iyahan ang i-perform, i-disregard na ng uban, that is why, from going to execute this, Below 20 yung magpakita. Even though we might be expecting a below 10, but since the ri palang daan na execute na, na test na ng true, then this would be disregarded. Okay? So you should be very mindful on how you structure your if statement. Okay? So how do we correct this? Okay? So what if we are going to interchange? Okay? Atwa n y let's say ten nidare, then twenty. Of course, atoning turning lahi on the so would we expect this to be printing out below ten? Okay, let's try. Okay? Given the same value. So it's nine less than two. That's false. So check ni is x less than 10 since this is true yahaning himoon okay so if you're going to execute that nagbutang na siya below 10 okay so what if magbutang tadari og 15 okay so if we add there 15 is 15 less than 2 false is 15 less than 10 that's false now if 15 is 15 less than 20 that is true Then this would be executed below 20. So, this is a more or less a correct way of doing this. Let's say, you gusto gin to it check. Okay? If it's less than 2, if it's less than 10, if it's 20. What pasabot is, ma, mga hitabot nga, ma evaluate. With any value of Rx, okay? Mahabot gyod nga, ihaning ma check, ihaning ma check, ihanang ma check, then ihanang ma check. Okay? So, that is that. So, next is, okay, the try and accept structure. Now, this is, uh, uh slightly, it's, it's related to our if else in a way nga nasa decision making ang ginahimo but here this is more commonly used if you want to so, uh, if you want to mitigate Uh, runtime errors, okay? as much as possible, okay? we do not want uh, any types of errors, be it logic, runtime and kanang si tawo uh, compile, okay? namang po yung scenario good, nga dili good mat dili masatisfy sa if, okay? especially if you are dealing with data types na, okay? mga uh, type mismatch ng mga error, okay? dili na na siya basta basta ma uh, test sa ito ang if nga block. Or if nga control structure. So, we're going to use try except. So, if the code in the try works, okay, mura o if else, but kani is try o except lang. Kani, oh. So, let's say, ah, kani. If we're going to write this out, So, ASTR. So, we assign here the value of our variable Hello Bob. So, ASTR. Okay. in So, human ana print first. i group second istr okay so we're going to execute this okay natay error this is a runtime error if natay makita nga traceback value error okay so we could not what happened here is in line 2 remember casting okay We are trying to cast here an integer value out of this variable in which na assignan siya o oh, hello Bob. But we could not, okay? Wala may integer value ana nga to ang ma-pull out. Okay? That is why nani error. Okay? So this is what a try and accept. Okay? Try and accept block would mitigate or ihan ang i-contain nga error. Okay? So, if we comment this out, okay? Sana i-comment. Okay. How about in this scenario here? Okay? So, sa itong ASTR, nagbutang taog 1, 2, 3, but it is enclosed in single quotes. Meaning, this 1, 2, 3 here is treated in this case as a string. Okay? String yang data type. String data type ni siya nga point. Okay. Here, gi cast siya into int. So you are trying to pull out any integer value out of this string. So if you're going to execute this, okay? Ni print siya, okay? Print siya og second then kane Whatever value, okay? So as you can see, pwede magamit og kamad no? Okay? the same as how we use plus. Uh, later on, as we progress with our discussion, natay lahi-lahi nga pamaagi to uh, print, okay, to visualize our output. But anyway, this doesn't return an error. It works normally, okay? Kay, sakta man, nasa si na pull out. Now, this could not be solved by an uh, if. No, Normal, you could not easily Uh, or, or wala yung straightforward ani nga solution nga magamit ta og if nga block okay a more ideal way of approaching this is magamit ta og try and accept okay so may tsura na so kani natay word try and accept now basically what it does is iyang it try og mahimo niya ni eh if dili niya na mahimo, okay, if this returns false, okay, if the, uh, it's not really false, but if dili niya mahimo, okay, if it could not, if this returns an error of some kind, okay, let's say a compile error or runtime, uh, a runtime error, okay, then, mo, proceed sya sa dari sa except na part. Okay? So, let's try doing that. ato aning iyan comment ato na lang ko na i-type from scratch ano we start here so try so yan i-try marag sulay yan sulay so, yan na kung ibe if dili ni mo gana then dito siya sa accept mo add to okay it will know it will not output a runtime error okay Okay, when you uh, a runtime error indicates that your program has encountered a fatal error. Kabantay mo ana, let's say kung magdula mo or you're trying to uh, do something in a program, okay? Then mag fatal error na siya, okay? Nahitabo ana na siya na encounter nga error nga dili niya asa a program dili niya ma-contain. That is why mag-crash na siya, okay? What essentially happened here is mag-crash ang program. Okay, mo-close siya iya. Okay, tingala na mo, wala na, wala close ng program. Dayon, that is an ideal or that is not ideal Okay, won't you na save in your work Okay, it will not offer you a way of saving your work okay so going back ISTR is equals to int ASTR so what will happen here is iyang okay yang try yang trying cast it tries to pull out an integer value of this variable here kan i STR then i assign niya sa ISTR if iyan ang mahimo, okay, then, mo na iyan mo on, okay, iyan ang ipadayon, okay, with no error. So, except, so, ISTR, if dili niya mahimo on, on okay, iyan ang assignan o value o negative 1, okay, this would be one way of doing so. so print, first, ISTR. So, ang istr na pod. Let's say we. we exactly the same with the other, but in addition, sa to ang try nga. ISTR is equals to int ASTR. Except. negative 1 so print second ISTR okay so let's check so kanina without this try and accept okay mag error sya may counter nyan niy. eh let's try so, so get to see wala na sya nag error okay iyahan na execute okay? But, of course, what happened here is, wala, since wala man siya, pag i-try niya o cast to int, ang ato ang ASTR nga variable here. Since wala niya ni Nahimo, instead of returning a runtime error, iyahan nang gi-capture dari ray. gi-assignan o uh, negative 1. Okay? So, niabot sa print first then unsay value sa ISTR so that is why natay first negative 1 diha so padayon sa dari okay so in this case of course this had, this uh this didn't resulted an error kanina so natay 1 2 3 pag pull out niya okay pag pull out niya pag cast niya i mean pag cast niya ana nga value since na may 1 2 3 na may integer diha nga value nga pwede niya i nga iyahang ma pull out okay completely. So, nahitabo ni siya, wala ni siya nahitabo. Okay? Mara if else, di ba? Parehas-parehas sila. So, iyahaninggi, execute, then, proceed siya dere, iyahaninggi disregard, that is why, natay second, then, ang value of ISTR is 1, 2, 3, ka na. Okay? So, try and accept is, is like another way, is like, is very similar to if else, but, This is more like to contain kan kaning mga runtime error or mga type error. Okay, lisod mana sila, i capture sa if ug-else lang. Okay? Kana. Okay. okay? So, using user input, i try niya, og check if it's a number, if not, delay. Okay? So, you could easily do that with try and accept. on So, row string, input, enter a number. So, i try niya. If ang gi-enter nga value is... Okay, it could be typecasted to int. If this is possible, then so be it. Iya hang assign, iya assign dere. Okay, meaning i push through niya ning uh, execution. If tili gani, then hatagan niya og value og negative 1. You might be wondering, sir, ngano butangan tog negative 1? Since in this case, ato amon i check nga if ang value is greater than 0, buot pasabot ana na assign nakuha Okay? But pasabot na is, wala ni nag-error. Okay? If it's greater than 0, then it's, it's working as it is. Okay? If not, let's say, nagbutang mo o dili numeric dia or non-integer value dia, then, yan i-value, yan i i-assign sa itong i-val, then, naamantay, okay, if i-val is greater than 0, so, print, okay, nice work else print not a number okay so mahitabo ra if this is false and this will this will be false only if pag try niya ani dili niya mahimo so that's why na execute ang except nga giassignan ang ival og negative 1 so you're going to test this but be sure when you're using JDoodle yung aningi turn on ang interactive nga bota diha by default it's not okay you need to turn that on if you want to make use of input okay so ato execute okay enter a number let's say 40 so may tabuan eh. let's say pagbuta na 40 pag check niya diha pag int pag cast niya og 40 diha oy pwede ra so yan ang himuon Then, maabot sa rin point, yan i-check. If atong i-val, in this case, it has successfully been casted to an integer 40 is greater than 0, which is true, yan himo on. So, mag-print ni siya o, pag-enter na ko di print na siya o, nice work. Okay? But, if I'm going to execute this, if I'm going to enter the word 40, okay, clearly that is, there's, that is not an integer value, So, pag try niya ana dere nga oy, di man ako nang makast og int. So I will move you, I will assign the value of ival, val, move proceed sa except, I will assign the value of ival by uh, with a negative 1. Then, pag abot niya dere, ang value sa ival val nato is negative 1 man. So since this is false, then dere siya mo add to sa else na statement, then it will tell you It will print not a number. Okay? So that is try and accept. Uh, siguro next video to keep this video short lang. Okay. We will focus more on examples na lang. Okay. So uh, next video okay we will be uh, dealing with examples using this uh, conditional statements. Okay. Kan ang if if else uh, if elif else oh can kaning try except okay so kanilang sap. but I hope uh, if you have questions earlier sa uh, ato ang uh, slides na answer the uh, the exercises okay you can try this on your own I suggest you do this nga naman kay siguro atong mga quizzes will be derived from this or assignment will be derived from this so delete na uh, Para mo of course, naput exercise. Okay, you could do this. I think this exercise here requires you to perform Chapter Two ng exercise. So you do that, then you continue doing that here. Duha manika buok. So kana Okay, again, if you have any questions, uh, please comment in the comment section, either sa YouTube or sa to ang Google class kung asa ko nigi post Okay, so kana lang. See you next video for the set of examples that utilizes these conditional executions.